Salu, salu. Gato tison. Gato tison zordi. Mi sa mont azot kosa mi sa mèt dedan. Dedan, mi sa mèt 500 gram de bèr ki lé déza, ki lé anbiant. Apré, ou nana farine de maïs. Farine de maïs. Apré, 500 gram de farine de maïs, hein. Apré, ou nana 400 gram de sik. 400 gram de sik. Voilà lé zafèr. La pa fé tro, la pa fé mwins. 400 gram de sik. Apré le sik, zot nana dé zèf, 10 zèf. 10 zèf. Ah la la, lé dé zèf. Lé 10. Voilà, apré lé 10 zèf, zot nana dé sashé de levir. Dé sashé de levir ki va vnir dedan. Voilà lé zafèr. Apré le levir, zot nana ékstré de vaniy. Ah la la, in pé lékstré de vaniy. Apré, zot nana rézin sèk ke va ni dedan osi. Dé rézin sèk ke la été gonflé a lo, konmsa, sa va, pou koman, konmsa, li lé pa sèk tro dedan. Sé moelleux. É nana le batèz, batèz éléktrik, parske a la min, a la min i pé osi, mé solman sa la, konm la lé modèrn, hein. Apré, nana le bann trin pou sèrvi, pou fé le gato. Le four lé shofé déza, préshofé, 180 degré. É mi sava atak le gato tison. Big up Kanal Austral é big up tout demoun i suiv, tout demoun i rogard. Mèrsi de zot partisipasion avèk moin kan zot i rogard le gato. Mé bon, alé, big up azot, nou artrouv talèr. Alor, parti pou komansé a pétrir le bèr é le sik. Suiv amoin. Je prends, il y a le beurre là, je le coupe par, voilà, je fais des tranches. Après le beurre, je mets le sucre. Le sucre, vous voyez, j'ajoute le sucre. Les 400 grammes de sucre. Je vais battre ce sucre et le beurre pendant 5 minutes. Voilà l'appareil, vous voyez l'appareil dans ma main. Et voilà les affaires. Alors, zot i voi, l'appareil lé bien pri. C'est bien mélangé. Maintenant, je vais ajouter les œufs. Mi koup in instan. Mi koup in instan, mi sa azout lé zèf dedan. Je vais ajouter les œufs pour aller avec l'appareil. Voilà. Il y a 10 œufs. Tranquillement, calmement, gato tison dan la plas. Maintenant, je vais mélanger les œufs avec l'appareil que je viens de faire, bon, je viens de battre. Mélanz bien. Kanal Austral, le magistral. Big up Mami Charlette. Big up tout demoun i suiv Kanal Austral. É mi kontinié mon travay. Alor, sa fé. Voilà, après avoir tourné cet appareil-là, je vais mettre un sachet de levure déjà. Je mets un sachet de levure. Tira le kèr la. Voilà. Je remets l'autre. Deux sachets de levure. Zot i voi. Après, je mélange, je mets ce fameux produit que c'est la poudre de maïs, farine de maïs, et je vais tout mélanger. Et je vais tourner maintenant. Fo ke tout soi bien mélanzé pou avoir in zoli travay, in zoli trik, in bon trik a manzé. On va se retrouver tout à l'heure, ok ? Ouh ! Té, ou na souf, in. Pou èt bo la, fo soufrir, in. Voilà, le trin lé bien mélanzé. Mi di le trin, moin, an kréol. Cet appareil est bien mélangé, la farine de maïs et la poudre de maïs, et avec cette levure que j'ai mis dedans. Et maintenant, je vais incorporer des raisins, raisins secs. Je mets le raisin sec qui a été gonflé depuis la veille. Alors, après, je mets ça, l'extrait de vanille. Et par contre, si zot néna gous de vanille, zot i anlèv le grin dedan. C'est mieux, hein. Mais comme lavé poin, la vanille, sé, hein, larzan la pi, lé oki la. Fé kèk nana. Bon, mi mèt in pé la. Voilà. Voilà. Et voilà. Maintenant, je mélange. Et je mélange le truc. Té, La Rényon, nou lé for dan tout domèn. Kanal Austral lé for dan tout lé domèn. Jean-Claude Coindin lé prézan partou, dan la kaz demoun, partou li lé. É na plin demoun i rogard Kanal Austral. Big up Kanal Austral. Kanal Austral lé mazistral. Ah bon ? Rogard laparèy koman li lé bo. Zot i voi ? On mélange bien. Ça sent bon. Ça sent trop bon. Voilà. Maintenant, je vais dresser mon plat pour faire, je vais dresser ce plat. Je vais dresser ça. C'est là-dedans que tout sera. La magie, ça va opérer là-dedans, dans le four. Suiv. Voilà, je mets ça là. Je mets du beurre. Yeah ! Après avoir bien arrangé ce plat, fariné et beurré, j'ai jeté l'excédent. Là, tu vois, c'est propre. Et on va mettre l'appareil dedans pour aller au four. On va mettre tout ce qui a été fait devant vos yeux. Je remélange encore un tout petit peu. Voilà. Zoom amoin, zoom amoin. Zoom amoin, té. Gard le ti son. Ah bon. Voilà. Bin, zèzèk zot. Sa fé puisan. Bien mélanzé, la. Voilà, c'est bien mélangé. Je vide tout ça dans le plat. Je mets comme ça. Comme ça, vous voyez quand je mets dedans. Alé ladan ou. Ou plas ladan. Ce sera un très joli gâteau à base de farine de maïs, tison et raisin sec, levure, sucre, beurre. Voilà. Je prends la Maryse, ça s'appelle Maryse. Mon fanm i apèl Marie-Annick, èl i apèl Maryse. Moin na dé tantine, moin la. Alors, je prends la Maryse pour bien enlever tout ce qu'il y a dedans le plat. Regard, mi tourn, mi tourn konmsa, konmsa, tu vois. Hein ? Et j'envoie dedans. Et voilà. Voilà, vous avez vu comment j'ai fait. Zot la vi koman ma fé. Kanal Austral lé mazistral. Regarde le plat, le plat, j'ai déjà illustré le train avec la Maryse. É i rann sèrvis, la Maryse, hein. Elle est cool, hein. Voilà. Maintenant, c'est bon pour aller au four. Trop joli. Voilà. Un petit big up, Patrick Mézère, Nathalie Mézère, Toto, le cuisinier Toto, big up aou Toto. Épi, bin, l'ékip Kanal Austral, big up azot. É in ti big up à Yolène, Yolène Balaka avèk son mari, Eddy, son garson Teddy, son dé fiy, Marine é Yolène, é Hélène. É la, mi sa anfourn ali. Je vais l'enfourner pendant 40 minit, lézami, 40 minit. Donk, ou pé kroir sa. 40 minit d'enfournement. Regard sa koman lé zoli. Voilà zafèr. Mi roul lo four. Mon four lé déza dési 180 degré. Mi mèt lo trin dedan, je mets dedans. Et tout à l'heure, au revoir le plateau. Bonne cuisson. Big up Kanal Austral. Big up Kanal Austral. Gato Tison dan la plas, koué. Talèr, la gout, la gout, alé. Bon, 40 minutes, tout à l'heure, je reviens. Ouais, le gâteau la pri. Alors, regarde. Ouah. Le gâteau, elle est bonne, elle est bien. Par contre, on avait mis 40 minutes, mais ça n'a pas été bon parce qu'on a mis le couteau dedans. Et le gâteau collé. Maintenant, on a ajouté 10 minutes. Là, c'est OK, correct. Lé big up. Le gâteau, lé big up. Gato Tison, lé an form. La, mi sa tir ali dedan, mi sa mèt laba. Bon, nou retrouv in instan kan li sera laba. Lé bon. La, tu vois, lé zafèr lé zoli. Très, très beau. Gato Tison, dan la plas. Kanal Austral, lé mazistral. Big up Kanal Austral. Yeah, Jean-Claude Coindin. Eh ouais, tèt moin, ah bon. Té, le gato lé zoli, regard la. Le kouto lé dedan. Le kouto, il est dedans. Je enlève le couteau. Ouais, ben, mi mèt dedan, mi ratir. Sèk, hein. Ah, qu'il est beau. Ah, qu'il est beau, ce gâteau. Ah, qu'il est gaillard, ce gâteau. C'est un beau gâteau Tison, fait maison. Et Kanal Austral est dans la place. Ouais! Le gâteau Tison lé démoulé, il est beau, trop, trop beau. Ce gâteau-là, ce gâteau Tison, c'est fait spécialement pour Kanal Austral. Kanal Austral de Jean-Claude Coindin. Ce truc que vous voyez dans ma main, c'est comestible. Elle est comestible, elle va aller directement sur le gâteau. Regardez comment ça va venir. Voilà. Elle va venir comme ça. Voilà. Le fameux gâteau de Kanal Austral. Joyeux Noël à tous. Bonne dégustation à vous. Mais il reste juste à bien plaquer le truc. Après ça, ça sera bon, hein. Jean-Claude Coindin, big up aou, Kanal Austral, big up azot. Et toute La Réunion, big up azot. Joyeux Noël azot tout. Ah bon? Milien, Jamila, koman sa va? Kèl mésyé Milien? Arèt di amoin koman, ouais. Ben, ou apèl amoin mésyé Jean-Claude. Ben, ou, parske... É ta fanm la di aou, arèt apèl amoin mésyé Jean-Claude, donn konmsa, ke ou gingn pa apèl amoin madam Jean-Claude. Jean-Claude Coindin, koman i lé? Sa va? La, ou lé bien? Kosa ou fé la, la, shé mami ou la? Mani amenn in zafèr pou ou, parske mavé di aou sa, mé apré la, konm le tan i kour, hein, moin i gard Kanal Austral. Mami, dedan le film Le Gâteau, hein, i di touzour big up mami. Alor, sa pa. Touzour, touzour big up mami Charlette. Touzour big up mami Charlette. Ah oui, Milien, touzour. Bon, èl la amenn in gato pou ou. Ah, ben, sé zanti, mèrsi. Hein, le gato lé la, dan in boit karé. Ah, ben, nou va gout ali. Gardé, gardé, ben oui, alé, èd amoin déboushé, Milien. Hein, alé, vien, vien, vien. Ou la vi mami? Oui, Kanal Austral. Joyeux Noël, Kanal Austral. Ah, voilà. Kanal Austral lé mazistral. Alor, Kanal Austral lé mazistral. Mazistral. Hein, dakor. É sa, sé in gato koman sa? Ben, gato Tison. Atann, mé la kont-jour la, vien oir ou par isi, la kont-jour, hein. Voilà, la lé bon, la. Gato Tison, nana, ou va mèt shokola parske... Non, nana, koman, rézin sèk dedan. Ah, rézin sèk dedan. Ouais. Sa mèm, lé sinp, lé sinp. Hein. Lé fé, ou koné, parske pou di koman la fé in afèr. Hein. Lé toultan i bish, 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 ouais. Ah, la, i bish pa, la. Konm lé pa in bishron. In bish karé. In bish karé, alor. In bish karé. Mami, in bish karé, alor. In bish karé, mé pa in bishron. Bon. Ou néna in ti zafèr pou ti Milien, alor? Ah, ben, mi di mèrsi. Ah, ben, sa lé pou la team Kanal Austral. Ah, ben, sé bien. Mami i koné pa la team, li. La team, la team i vé dir pou tout le monde, lékip, lékip de Kanal Austral. Ah, pou lékip Kanal. Lé bon, Milien, gato Tison. Trè bon. Ah oui. Le gou lé bon. Néna dé rézin dedan. Trè bien. Dakor. Trè bon. Alor, si mami la di lé bon, mi kontan. Ah. Lézot moun, mi ékout pi zot. Bon, ben, lé bon, ben, oui. Sé mami i kont plis. Alor, é néna in madam osi i di mami bonjour, hein, i abit an Frans, madam Fortin, hein, fo la koz èk li, hein. Ah oui. Mari mèm la di amoin koman ke li vé konèt tout ladrès pou anvoy aou in ti mo. Mé ma di mi koné pa, fo mi domann Christelle oubien kisa i gingn. Atann, ou sa ladrès, mami. Bon, é madam Fortin, é mami lé la, la. Mami, di in ti mo, si ou vé. Marie, joyeux Noël à toi. Vien manz in bout gato avèk nou, gato Tison, Milien la fé. Alé, bon. Dakor, sof ke kan lémision va pasé, pétèt ke Noël sera fini. Ah, Noël sera fini. Noël sera fini. Mé sa pou in pé apré. Oui, voilà, voilà, sera toujour dan Noël, jour de l'an. Voilà. Hein, voilà, Noël, jour de l'an, toujour, hein. Noël, jour de l'an. Bon, Milien, nou retrouv alor. Hein ? Super sa, bonne journée. En 2025 ? 2025. Lé bon, ok. Bonne année, tout. Allez.